Przyjrzyjmy się teraz roli instytucji i ich oddziaływaniu na rozwój gospodarczy. Szczególnie jest ono istotne w tzw. krajach transformacji, czyli wyzwolonych spod wpływu Związku Radzieckiego. Brakowało w nich dobrze funkcjonujących podstawowych instytucji, takich jak instytucje rządu czy parlamentu, a także gospodarczych jak banki komercyjne. Jak możemy zdefiniować instytucje? Według Douglasa Northa to zbiór formalnych reguł i nieformalnych zwyczajów, które tworzą ramy relacji ludzkich, kształtują bodźce dla rozwoju społeczeństwa. Można je określić jako zasady gry w społeczeństwie, czy stworzone przez ludzi ograniczenia, które kształtują ludzkie interakcje. Rolę instytucji podkreśla ekonomia instytucjonalna. O ile stary instytucjonalizm koncentrował się bardziej na nieformalnych instytucjach, to nowy instytucjonalizm, np. North, rozważa instytucje w kategoriach kosztów transakcyjnych, chce tym samym dokonać mariażu instytucjonalizmu z ekonomią neoklasyczną. Dobre instytucje obniżają te koszty, a złe podwyższają. Instytucjonalizm reprezentowany przez Elinor Ostrom zajmuje się też problemem struktur zarządzania zasobami wspólnymi, które również przyczyniają się do rozwoju. Instytucji został zadedykowany raport World Economic Outlook z września 2009. Przyjrzyjmy się jakości tych instytucji, opierając się na danych z 2002 roku, ich dystrybucji na całym świecie. O ile w Europie jest ona wysoka 6 punktów, w Polsce jest raczej niska. A teraz, czym można wyjaśnić wzrost Chin i Indii jakością instytucji? Co o tym myślisz? W raporcie zidentyfikowano 65 państw, które przeszły transformację w latach od 1970 do 2004 roku. Zmiana instytucjonalna, jaka dokonała się w tych krajach, zaowocowała wzrostem gospodarczym 2-punktowym. Są to oczywiście wyniki przeciętne, gdyż nie we wszystkich krajach odnotowano wzrost PKB, a czasem nastąpił on po wielu latach. Ten rysunek pokazuje nam przemianę instytucjonalną od lat 70. do roku 2000. Prawa skala dotyczy instytucji gospodarczych, lewa zaś instytucji politycznych. Ekonomiści zwracają uwagę, że cały system gospodarczy zakorzeniony jest w systemie politycznym, a także społecznym i kulturowym. Powstaje pytanie, jakiego typu zmiany mogą być bardziej trwałe. Oczywiście, aby mogły dobrze funkcjonować, muszą się wpisać w kulturę danego państwa i muszą w jakiś sposób znaleźć zrozumienie w ramach tej kultury, akulturyzować się. Niemcy są przykładem tego, jak instytucje początkowo silnie przyczyniają się do wzrostu gospodarczego, później jednak ich utrzymanie wymaga dużych nakładów państwa i mogą one hamować rozwój gospodarczy. Niektóre kraje zamiast tworzyć silne instytucje, właściwie przejęły te, które już istniały, czyli stare relacje pomiędzy regionalnymi i lokalnymi elitami pozostały bez zmian, wyznaczając kierunek rozwoju systemu gospodarczego. A czy prywatyzacja, ciągle znajdująca się na takim ostrzu noża politycznego, służy rozwojowi, czy go blokuje? W oparciu o zamieszczone pod filmem artykuły wskazujące nam na różne konsekwencje prywatyzacji, odpowiedz proszę na to pytanie. Jest to zazwyczaj wybór między szybkim rozwojem i równym rozwojem.